Тӗп тӗллев – вырӑнта пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатасси. Пӗлтӗр Чӑваш Енре «Халӑх пуҫарӑвӗ» проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Районсенче ӑна Чӑваш Республикин Ял хуҫалӑх министерстви йӗркелесе пырать. Асӑннӑ программа еплерех ӗҫленине Патшалӑх Канашӗн хастарӗсем вырӑна ҫитсе тӗпчеҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Комсомольски тата Патӑрьел районӗсене ҫитсе килчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулсем, ача-пӑча лапамӗсем, автомашина лартмалли вырӑнсем тата ытти те. 2017-мӗш ҫулта «Халӑх пуҫарӑвӗ» программӑпа килӗшӳллӗн республикӑра 100 ытла проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Кӑҫал вӗсен шучӗ икӗ хут нумайланнӑ. Комсомольски районӗнче пурӑнакансем пуҫарӑва уйрӑмах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Икӗ ҫулта 21 проект. Вӗсенчен пӗри – Комсомольскинчи пӗрремӗш шкул ҫывӑхӗнчи спорт лапамӗ. Вырӑнта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, ку лаптӑк палӑрмаллах улшӑннӑ. Малтанах ҫакӑнта каяш купи выртнине ӗненес те килмест теҫҫӗ вӗсем. Асанкасси ялӗнчи ҫӑлкуҫ вырӑнне хӑтлӑх кӗртме 618 пин тенкӗ кирлӗ пулнӑ. Вӗсенчен 100 пине ял халӑхӗнчен пуҫтарнӑ. Паллах, вӑл укҫипе кӑна туса пӗтермен, ҫавӑн пекех тата ҫамрӑксем пуҫтарса, хӑйсем тата отдельно пуҫтарса хӑйсем ӗҫленӗ. И кашни кун ӗҫленӗ вӑхӑтра урам тӑрӑх ҫынсем апатпа черетпе апатпа ҫитерсе тӑнӑ. Кӑнтӑрлахи апата илсе килсе ҫитернӗ. Вот ак пурасен, пурасене пурин ӗнтӗ ҫавӑн пек кашни кун нимелле кунта ваттисем те пуҫтарӑнчӗҫ. Малтан ҫамрӑксем пура-пурапа пӗлмест тетчӗҫ, ваттисем чӗннӗ-ха. Ваттисем пулса кӑтартса пуҫласа пачӗҫ пурана. Вот ҫавӑн пек пӗчӗккӗн пура пуҫтарса вот илемлӗ купель туса хучӗҫ. Ыхраҫырми ялӗнче тӗпленнисене ытларах ҫул ыйтӑвӗ канӑҫ паман. Юлашки икӗ ҫулта кунта темиҫе урамри ҫулсене сарма май килнӗ. Муниципаллӑ программӑпа килӗшӳллӗ 2018-мӗш ҫулта виҫӗ проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӗсенчен пӗри пирӗн хӑтлӑх кӗртес вырӑн вӑл, место общего пользования тетпӗр. Унта брусчатка сарасси, свет тӑвасси, ҫавӑн пекех ларса канмалли вырӑнсем пулаҫҫӗ. Ҫак вырӑна ӗнтӗ халӑх хӑй суйласа илнӗ. Малашне ҫакӑнта ачасемпе килсе уҫӑлса ҫӳреме, канса ларма тесе. Малашнехи тӗллевсем тата та пур-ха. Халӑх ҫине тӑрсан ытти урамсене те тирпей-илем кӗртӗҫ. Патӑрьел салинчи ҫулсене пӗтӗмпех юсама тытӑннӑ. Кӑҫал Карл Маркс урамӗнче автомашинӑсене лартмалли вырӑнпа ача-пӑча лапамӗ йӗркеленӗ. Ачасем ҫулла вӑхӑтра питӗ нумай вӑхӑт ирттереҫҫӗ кунта. Пире питӗ килӗшет. Ҫапла халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа мӗн тумаллине вырӑнта пурӑнакансем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Анчах та ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем ҫитменлӗхсем те асӑрханӑ. Каяшсене пуҫтармалли вырӑнсем тума май ҫукки пӑшӑрхантарать вӗсене. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ку ыйтӑва тепӗр хут пӑхса тухасса палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Валерий Резюков.